ga o se le mmela o mogolo wa R573 wena gomme ge e le a moloto ke leina la tsela ka kapa ba mabenkele ba rekišitše bareki ba rekile gomme ge e ka ba wena ga se wa reka le kgone o se tshwenyege ngwanešo eno te kgothatsa ka la gore malapa ga a lekane ebile le matšatši ga a hlabe ka go swana le kgono le ke nna go sa ko wena ka lela latela go kuo mongwe ga se gore ge o paletswe le kgono go ra gore o tlo palelwa bophelo ba gago ka moka a se gore ge o sa kgona go fitlhelela tše o bego o di lakatsa go tloga ka January ngwageng wa 2023 go era gore le ngwago o tla ngwa 2024 o tlo feila ngwanešo dilo tše di tseba ke modimo ebile o a bolela mmoledi gore se sengwe le se sengwe se na le nako ya sona lebelo ga lena motho gape le lena le batsebi ba lona ge e ka ba ngwageng o paletse ko go hlakantšha emela ngwaga wa 2024 o tlo kgone go hlakantšha ga botse dimpho tša gago di go emetše ka fale se segolo fela e no ba gore o tikilele gore tše botse fela di tla di kgone go tlalla ka kapa ka baka la gore dilo tše botse ga di dule mo go neng di tšhila magagešo jwale ge le tikiletše gabotse le tepeile gabotse le dilo tše botse di no phurunkela ka baka la gore di a tseba gore go hlwekile mo diang go wela gona ke a leboga jwale ka ge e le la bobedi le le botse go tloga moragonyana kua ntše re gapa ka moka ntše re gapa ka moka le tlou tša baroka la bobedi la bone re sepela le tšona motheeletše moroka o re kgopetše gore as long as a sa le tseleng a sa tla nke re go fe sebaka jwale ka motheeletše wa lenanego la pitšentše kgolo jwale ka motheeletše kapa molatedi wa gage jwale ka Professor Mremi ke na le mopapa ka fa ke the right reverend Mr. Malefo ke tlo no mo fa sebaka se a dumediše motheeletše kgole le kgauswi mo a re theeleditšego a le gona ke moka yena o tla re botša gore se moroka a dumago gore re se dire gone jwale ke eng Mr. Malefo thobela ntate ka kapa ya radio ke dumediša batheeletši ka moka kgole le kgauswi mo ba le gona ke dumediša le babogedi ka kwa letlakaleng la rena la Facebook wa le dumedišago ke yena Mr. Malefo ke yena the right reverend mopapa Malefo go tšwa gona kua ofising ya Professor Mremi mo e leng gore re tsamaya le Professor Mremi re šala ditaba morago tše e leng gore batho ba hloka thušo re kušia gabotse gore batho ba bantši ba ne mathata ene re bone go swanetše gore batho ba ne mathata empa ba bontši ba bona ba dutše ka magaeng ga ba kgone go ka kušia gore ba ka tšeang ba beya bjale rena jwale ka ofisi re bone go swanetše gore batho ge ba lla and then re ye go bona re ye go kgona go ba thuša bjale tšatši la lehono batheeletše le babogedi ba rena Professor Mremi o bone go swanetše gobane taba ye go tloga maloba e bolela gore mara wa tseba mopapa go bohlokwa bjang gore batheeletše goba babogedi ba tsebe gore ba bohlokwa ge ba founa goba ba commenta goba ba bantšha maikutlo go bohlokwa bjang wa tseba taba ye nngwe ye batho ba bantši ba sa e lemogago ke gore batheeletši le babogedi ba rena le bohlokwa ka moka ga lena o ka no bo theeditše mohlomongwe o palela ke go founa o bohlokwa gobane bontši ba lena re kgona go le bona mo tseleng ga re feta o kwe motho a bolela polelo gore mara tabe be le swere maabane ke e kgolo wa tseba motho o lanke ba rile ka mokgwao seo se bontšha gore motho o kgona go theetša taba mara ka lebaka la go hloka metsotso goba mohlomong go founa go palela ke go tsena mara wa kala le gore mo tabeng yeo taba yeo le yena e tlogo e mokgwatha ba duma ga ka ntšha maele mara re bone go swanetše gore tšatši la lehono nke re le fe nako batheeletši re mora re le file nako re le fa nako ya gore gabotse godimo ga ditaba tše ka moka re boletšego ka tšona ngwago ka moka goba mohlomong ke bieso re bile le taba tše ntšhi tše e leng gore mehle le mehle re make sure goba re kgonthišiša gore ge re la bone goba la bobedi la tseba gore aowa Professor Mremi o etla le gono banna o tla ka ya mohuta mang jwale re bone go tlogo go swanetše gore re le fe nako
ya gore ga botsemana nke le re tlhalosetšeng gore taba ye ileng ya goga šedi mo dikgopolong tša lena goba ba bangwe ba Facebook mo mahlong a lena ke taba ya mohuta mang gobane ditaba tsona ke tšo ntšhi ebile rena morwa motša tše dingwe re sa di tseba ka gore gape ke tše ntšhi mane jwale re bone go tlogo go swanetše gore batheeletše re lefe nako le letše go letšeng ga lena ke gore taba ye e gogile go šedi go tloga mathomong ka re thomananego le go ba go fihla ga jwale ke taba ye feng ebile gape ke eng se le ratang gore jwale ka lena batheeletše le babogedi ba rena gore re ka se oketša mo godimo ga nanego leki la pitšeng tše kgolo le leng gore ke tharolola mathata le leng gore mmereko lona ke go rarolola mathata a mantši a go fapana jwale ke eng seo le ka ratang gore re ka se oketša goba mohlomongwe ra se hlokomela mo godimo ga nanego le la tharolola mathata mo godimo ga nanego le le bitšwa gore ke pitšeng tše kgolo gobane tharolola mathata batho ba bantšhi ba ne le go mputša gore gabotse nke gore botse mo gabotse mopapa tharolola mathata le pitšeng tše kgolo di tsamaiwang ke raoa le ka se ikušiše tharolola mathata ke lenanego le le tlileng ka professor mrame mo motse community radio station mo godimo ga lenanego la pitšeng tše kgolo lebaka ke gore lenanego le gore le bitšwa tharolola mathata ke gore rarolola mathata a go fapana jwale se re ratang nka se bodišetšang gape pele re tlo fa batheeletše nako ke gore ke bušeletša putšo gape se le ratang re ka se oketša goba ra se fokotša mo nanegong le ke se feng gape se e leng gore kore godimo ga taba tše re boletšego ka tšona tše di gogile go šedi mo tsebeng tša lena ke taba ye feng ye e leng gore ye bjale ka motheeletši wa bona gore aowa bjale ye e tlogile ebile taba lebaka ke gore nanego leki go tloga go sa kgonagale gore le ka gola ka ntle le lena ge re bolela ka lenanego le la pitšeng tše kgolo la tharolola mathata a re bolele ka rena re bolela ka lena bjale ka batheeletši gobane ke lena le tlogo ntšha maikutlo a lena go fapana goba ke lena le be le ntšha maikutlo a lena go fapana gore aowa mana ka kapa be re rata gore mana mmao goba papao goba ngwanao ba rie ka mokgwa o jwale ke eng taba ye e leng gore e ile a goga šedi goba story se se leng sa goga šedi mo tsebeng tša lena bjale ka batheeletši ba rena then ke mo re tlo kgonang go tseba gape gore se le ratang gore re ka se oketša goba ra se fokotša goba mo le ratang go phošolla gona gobane nnete ke gore ga gone motho o e leng gore a ka phela mo lefaseng a se le diphošo mohlomongwe o kry le gore re ya se sengwe rena bjale ka batho re aowa re swere wa kry le gore aowa e tloge re šaile gore šia bjale le kgono ka lebaka la gore saemetše moroka o tlo fihla fa o re kgopetše gore ka nako ye and then re lefe nako le kgone go re hlalosetša goba gore bontšha jwale ka batho gobane ihlole le tee ga le kgone go bona mahlo ge e la mabedi a kgona go bona taba kampa polelo e leng gore e a bolelwa thobelo re a leboga mopapa Magagešo re a tseba gore lenanego le la pitšeng tše kgolo le tloga le ne le balatedi ba bangwe ba bantši kudu gomme re le ntšhitše diripa tše pedi go na le tharollo ya mathata go tšwa ka ofising ya tlou tša baroka ra ba le lenanego la pitšeng tše kgolo straight ke gore tharollo ya mathata e ikagile ka gare ga lenanego la pitšeng tše kgolo tša MCRS mo e leng gore la bobedi le lengwe le lengwe le la bone le lengwe le le lengwe re ba le ba tlou tša baroka ka mo le a tseba jwale mo go bo malabobedi le bo labone re kgopela go bolela ka dilo tše pedi ka gare ga mathata a re a rarabolotšeng mo ke bo bofe bo wena o ileng wa re ge lenanego le fela wa itiela ka kapa le tlou tša maroka le motse matsogo wa kwa gore banna ba šomile sa bobedi ke eng se e leng gore
se ka oketšwa kapa se ka fokotswa ke dilo tše pedi ke bo bofe bothata bo e leng gore wena jwale ka motheeletše bo ile boa ba le matlakgogedi ba atanya šedi go wena mo e leng gore o ile wa re ge ledane go lefela kore wa tekwa gore ya mo go a berekwa mo potšišo ya bobedi ke gore na re ka oketša eng re ka fokotša eng re bolela ka labone le la bobedi fela re ya go 0648582771 0648582771 gomme le letlakala la whatsapp le gona motheeletši wa motse community radio mo e leng gore gona re ya go kopana gona mola go 0648582771 mogala ke ona ona o magagešo mcrs o mo moyeng dumela hello le kae a re gona rra lena gona ke Mahlatse Makola ke a go amogela kgaetšedi yaka ke re lenane go le leng kgatlhile go thata ka kudu ke le la mo kgobokwane la gapa madi la ba ile kgobo gore ba mo ile gore ile ba rarolla bothata jwa bona jwa family wow re rapela gore ka mahla tišetše gore ntate moreni a tšwele pele ka lenane go leo kane ba bangwe ba bantši ba hloka thušo le feditše kgaetšedi yaka a ba re feditše ntate ka kapa le a mo kwa malefo kgaetšedi yaka nanego la a kere kwa le bolela ka kgobokwane kgapa madi gapa madi taba e bolela go ka yone ka gore gape ebile tše ntšhi bale bo go bolela ka taba ya mohuta mangwanešo ka lapa le le gore gantši ba la di-family a ba kwane ke lela la bokgaitsedi le botata o bona o na ko kwele re a leboga ke re ngwanešo leboga ngwanešo alright go leboga rena re a leboga kgaetšedi ya rena motheeletši o re ka kgapa madi banna mola gona ke ile ka kwa gore le a šoma ebile o re moremi a sekebe a tlogela go tla mo ka baka la gore ke batho bantši kudu ba ba emetšeng thušo ya go tšwa go yena ke nnete ke taba tše botse 0648582771 0648582771 jwale ka motheeletši ke bothata bo bofe bo e leng gore a wa o ile wa kwa botantše šedi kudu ka gare ga radio ya gago ya mpopota motse community radio ke eng se o ka ratang gore go tšwa ka ofising ya tlou tša baroka ba ka se fokotša goba ba ka se oketša 0648582771 mcrs o mo moyeng dumela wena le kae ba re gona le kae yona ke pete mo tshwanetse mo kopane ke tobela la tsona e le la nkgatlhabela le bora kae ko felela gore e feleletse ka ela gore ngwana feleletse latlhile ba re o fišitse ko sepetlele o yela ya sepetlele sa mmametlhake o ya yona mo ke yone ke ya go bolela makakao mo lana o kgonne go ithutang godimo ga taba yeo opa e molaka le kgonne go ithutang godimo ga taba ye le bolelago ka yone ya ke network empa o kgonne go tšweletša gore yela ya go timela ga ngwana ka kua sepetlele sa mmametlhake ba rutšhumilwe ka phošo jwalo ke yona e kgonneng o go tanya šedi go tšwa go yena mcrs mo moyeng hello malome ka kapa le kae re gona rra lena re gona malome ka kapa nna ke re lenanego la lena la re aga man o le age ga kgaitšedi yaka ya e ragega malome ka kapa nna e gogileng šedi tabeng ka le botsang ka yona ke la ya loba ya ngwana o a sa utlwaneng le batswadi ba gage o wa mafelelo le bo mogadibo wo
kana e be ile o ne le mokgalema a sa utlwelle mmagwe o yela ya malobanyana mo ela ya malobanyana mo malome ka kapa o ne le mokgalema a sa utlwe bo malome bo bagage bo mogadibo ebile o tlhokofaletse ke ngwana ao batho e tantše shedi go wena tsebeng ya gago kgaitsedi yaka kore ke tse dintšhi malome ka kapa ke tse dintšhi sa lenanego le le thoma ebile la be la fihla mo re leng mo teng a wa le a re aga ka nnete ko re utlwa ka maele le ruta dilo tse dintšhi mo bophelong wa e bona le rena re sa gola re sa ya ko pele ao batho yaanong rata gore awa malome ka kapa le ena prof moremi a wa tshwarang ka mokgwa malome ka kapa ka gobane a re selo ntle le lena ao batho wa tseba re a leboga leboga. ngwanešo re a leboga ra leboga ke salamina ka mo moteitine mo slovo re a leboga kgaitsedi yaka ka fao ka motete selofo ke a leboga lenanego le batho ba bantšhi ba kgona go bona mogola wa lona lenanego le ba bantšhi le ba kgwathile maikutlo mcrs mo moyeng hello thobelang le kae re gona ra lena re bona banna na tabe ya ngwana go tshumela sa le yang kweša bohloko ao e sa le ya tanya shedi tsebeng ya gago ya be ya go kweša bohloko gore a tsa ke sa duma le lekgolo go tseba gore le feditse jwang ga se e fele kgaitsedi yaka re ka moraga gore re ke re ye bohlatse ba gore ka nnete ngwana o tsene ka gare ga sepetele sa mmametlha ke a palela ke go tšwa re ba file nako gore ba te pubule e le sepetlele and then ba tle ba re botse gore na way forward ke eng a wana ke ithutile tse dintšhi ga kudu ka tabe ya ngwana go timela ka sepetlele kore ke rile ke fetša go ba le ngwana malobanyana mo ba rile ba mpotsa ba re tsamaya kua mpete nngwe go robala ngwana ka wa ka ke mošie morago ke a le kgopela mo direng se le mo dirang sona ke ntse ke le gona o šetse o tshoga gore o ka notla wa re go bua ba re ba le mo gore a ba le certificate a ke tlo re o ile kae kore ene le gona le ga gola ka gola a re bo ma 3 years nka se mo tsebe kape ngwane monnyane o tshentšha ka pela ao batho kore ke pole bohloko ga kudu ene go tshwana le ya maloba ya motho o senyantšhe ngwana ga botsetse tša bana tše ke dinkošitše bohloko ka kudu e sa le yona sa le yona ela maloba ya no e kgwathile ngwane awa dinkošitše bohloko ka kudu ke dole wa ga mošito ka mo ga matlana tanki kgaitsedi ya ka re lebogile kudu a kere okay re a leboga thank you ngwanešo 0648582771 mopapago ka kwa batho ba ke ka moka ga bona ga go ne wo a reng fokotša mo le oketše mo fokotša mo le oketše mo ka mantšu a mangwe go ira gore ka mokgwa lenanego le le sepelang ka gona ba lenyaka gona ka mokgwa ene se sengwe santse re se lemoga ntate ka kapa ke gore ge ke theditše batheletši bana ba gega ka tsela tša go fapana ya a se batho ka moka ba ba hlokago maele a bophelo o mongwe o kry maele a ne le ona mara go swana le ya maloba o kry le gore motho o hloka maele a gore ngwana o a hlokomelwa bana ngwana wa nyantšhwa wa ratiwa ya a re tope motheletšešo mcrs mo moyeng ka kapa ya radio thobela le kae re gona le kae na kgaitsedi yaka ke mphotšege ka lefaseng la Driefontein ke ya kwa lentšu le ya boa gore a re malopo jale a tšwa mmeleng ke nwa metsi a go fiša o nwa metsi a go fiša ngwanešo malome ka kapa ke nna o mathata le a solvileng ke a mantšhi kudu a e leng gore a ile a nkgwatha moyeng ke gopola letšatši le la le rarobolola ela ya ka lapeng le lengwe ke lebetse gore pole ka gona ke a kae e be ile koko a dula le ngwana gage le malome be a le gona koko a ntšha mantšho a gore tšatši le a tlhokofalang bana ba gage se ke ba tsena ka ntlong la ba la founela sesi a le o ka re na le Lesotho sesi a bolela gore monna gage o tlhokofetše prof moremi a ba mmotšiša gore o be a go nyetše na o be o bitša ka fane ya ga mang go be go sene dikwano ka molapeng go lwewa
ke ithutile gore ge re le bana ba motho re santse re kwane ya ka yona tabela ke ithutile gore ge re le bana ba motho re santse re kwane ene ge re bona mama re kgetholla re santse re mmeye fase re mmotse gore o santse gore tshware go lekana yo re bana ba gago ka moka ya mphotšege ela yona ela malome ka kapa nkgwathile maikutlo gore jwang mme wa rena a tlo tlhokofala a re bana ba ka sekebe ba tsena go tsene moketekete re santse re tsene ka moka ke re motlhobege ka moka ba mola e le gore mokgekulo o robetse rena re tlo šala re lebeletse wa re ganetšang re tsena ka mo rena re o šala re tlhoile o la re botsang gore gape mme o re le sekebe la tsena yena o ya go tsena ya go dira eng ka gore re santse re tsene ka moka ke gore ngwaneso o lemogile gore ge re le bana ba motho santse re swarane re santse re swarane re be ngata e tee ande ka mo lapeng ge re bona batswadi ba sa re tshware go lekana ba re ba beeng fase ka moka re ba botseng gore mara mo gona le dira phoso ka gore le re belege ka moka gobane letlholo le ntšhi mo baneng ba motho le hlola ke gore motswadi o rata o go swana le taba tše o bolelago ka tšona tša gore ba hloboga motho o kry motswadi wa mme go batate a re wena ka gore ke a go rata e rie ebile ke a go tshepa jale taba yela e hlola bothata mo baneng bana ge motswadi a seno tlhokofala ba lebelelana ka mokgomong ke mo o bonago batho ba tšea nako e telele ba sa kwane jale nna ke ithutile tse dintšhi go tswa ka mola lapeng lela ke no ba ke lebetse pelekana gona gore ke ya ko kae malome ka kapa a ke senya ke rialo ke a leboga kgaitsedi yaka a re a go leboga ka moka Driefontein ka fawe danko o dumediše mmatswale o tla dumela aga 0648582771 0648582771 wa tseba ge ke theeleditše batheeletši ba ka moka wa tseba ke kwa bose ke kweša bose fela ke gore a go ne lo a reng nke be le lokiša mo ka mantšu a mang gore a re e swere ya gape morwa motšha kore ke lemoga taba e nngwe le mo Facebook mo gomjala go ngwadile gore taba ela ya koko yo a ilego a te swarela stopo sa mogatšage kore taba yeo e tloge le phoso ke ithutile se se mo tabeng yeo wa o mongwe gore ka lenanego le ke lemogile gore difamily di a loišana mme o šupa ngwana o šupa mme ka boloi moremi o kopantšha difamily gobane nako nngwe re šupana ka menwana go sa hlokagale re hloka go bolela tano go šupana ka menwana ka gore tše dingwe di dira ke go hloka tsebo gore kana ga ra swanela gore ge go le so rena re swantse re dire so ka mantšu a mangwe go ira gore lenane go leke le bula motho tlhaloganyo le mahlo gore ga ra swanela gore ge re le bana ba motho re swaraneng ka tsela e kwa Georgina mohlahlo o reng ka kapa o re taba ya lelapa lela la ngwana wa 19 years wa go tlogela sekolo wa tseba ke kwa bose ka kgalemo ye le file go ngwana yo le gore o tlogetše sekolo go raya gore nanego le morwa motšha le lemoša le baswa ka nnete gore baswa ga ba tlogele go tlogela dikolo gobane bophelo ba bjale o ka se bokgone o sene sekolo thobela ka nnete motheletše šo MCRS mo moyeng dumela thobela a re gona rra lena kgaitšedi yaka a lenanego la rena le re kuša botse mo kala gore ra bulega ditlhalogo tša rra di a bulega dilo tše re gopotša mathata a borena o ya a kgahle ke nngwe ya kgaitšedi ya ge ba re ngwaditšitše a re tšitši jale ga a nyake ngwetši ya gabo ka mo lapeng leo a ba amoga ditho ka kwa nkgwate nkgopotša ka lefu la koko a ka go tle go re gamisa letlholo le gona re swarang ka ona mokgolo re akeng gona ka mokgolo re agang ka gona re swere gabotse kgaitšedi yaka wa tseba a re a leboga kgaitšedi yaka 0648582771 0648582771 MCRS o se moyeni a kwande a re gona rra lena gona a tsa tšentše kgolo e ya re yaga ya re thekga sona ke gopola ela ya
ausi wa nnese monna gona e le lesole rena baswa o swantse re be re le nnete ya ka gore e feditše ausi ola mmala a sene leago a tšea mofrente a mo iša ka gae mma wa go tlhoka leago a moamogelama a tlile kgomotse ka boketekete ga a fitlha monna tšwa moratsang a betha seroba sa sethunya so taba tse dintšhi di a re tsamaya ke dingwe ka rena o kry o tšheditše pitšeng tše kgolo motho a re gore a re gora gore o ra nna motola ke ka gone o godimo go fase ya re yaga ede nna ke ngwananyana mara e nkaga kudu mathata a maso re le bana re ne le ona re ne metse re le bana mara mathata a maso a re fitlhelela ene ba fa maele re kgona go kwa mme mara wa ile tsa tsentsa to o shapo e bona ke le nentsi thoma gape ga itsedi before a drop o bolla tabeng ngwe bohlokwa sheng ya tsemo ya re thata o re ke aka awa o sa le gona gape wa mokwa ga itsedi o bolla tabeng o re rena re sa le baswa re agile metse o gopole mora motšha gore ge motho a e ba le motse e sa le monnyane o sa hloka tlhatlho le maele jwale a ka thietsa dipitšhe a swana le nna ke ne mmatswale wa le yago nna mmatswale wa ka wa nkaga ele wa nthega ao re a leboga le family ya bogadi ya nthega ao batho nako ngwe re ke a tlogela gore ke le sore mara mme o a nthegile ke le fetša ene ke nna Nancy Sebothoma ao re a leboga ngwanešo re a leboga ka le leboga e tšwele pele lebile go nna o ka re le ka oketša nako ka leboga ditsamauane re a leboga kgaetšedi yaka man nako e oketšege ke a bona sentse re šaše ka tereba ya gabotse 0648582771 mcrs o mo moyeng dumela le kae ka kapa a re gona re ra lena kgaetšedi yaka ra gona le bolela le mmentlhane re a le amogela ka ntwane re le bethela matsogo le re bethela matsogo le le batheeletše re le batheeletše re le bethela matsogo ao batho le le tshwere lenanego ka kapa basadi ba ne ba pakile dipeke ba re ba amagae ba buile bona ba tlamolotse merwa bona ba di beile mo fatshe ba zipolotse ba pakile diaparo ka mo jolteropong ba pakolotse dibeke ba tšea diaparo ba di bušetša mo bedi butši ba re a re sa felo ba re ga re sa fela ao batho basadi ba ne ba galala banna ka mo metseng ka tseno banna ba hlomphiwa mara ba ne ba rwele diatla mo hlogong motho a re he monna ga tla tshwana le neng o eme ka gore o hlaba mokgoši o khunama ka matolo ka tseno o kgopela tshwarela ye ke e gopolang ga pila ye e rutileng motho o mollo o mongwe o a dirang tse e leng gore o tla re ga ke bonwe mara ko mafelelong letšatši le tlo hlaba ke gopola ya maloba ya mosadi wa go tlogela monna ba aga ko steneng kae monna batho ga a re ko hlokomela babereki ga re toga monna a sepela ka koloi ya mabaibai gomme babereki ba šiana ba itsege poso e le yena kgante poso sonanaba mara ko morago o founa le kae a ra monna mora re ke a hwa ao batho gomme ko mafelelong ngwana motho a sala ile tronko mara se salang ka gore ye neng a e dirile o ne le yena a nyaka bophelo and then go madira a ba thuntsha a ba bolaya gwa ra gore ba yena o ya tronko o fetsa a tswile ka gore nnete e tsweleletse ko mafelelong bjano ge le matsogo ona re le bethela matsogo basadi ka tseno ba opela dikoša ba suela matlakala ka malapeng a bona ke a leboga re lebogile wa tseba batheeletše mane be ke sa nyake ba hlakantšhe ditaba tša mantaga le laboraro le tša labone le labobedi go ne le ba bangwe ke a ba kwa gore tše ba di bolelang
ke tša Mantaga le Laboraro Thobela. mara ga gone bošaedi felo ka re ke tše ba di gopolang ke lenanego la pitšeng tše kgolo re a leboga MCRS mo moyeng aleluya re na le ntate Malefo ka fa a bua le moremi o mo tšela madulo ya gore le nna ke santse ke be prof le gona kgaetšedi yaka dipitša tšeo di kgabakgabago ke le khuduo la gona le tsake le thogega le no khudua go ya go ile ao batho la faga bogobe jwa go tia bo e leng gore go bodile go kgotsofala go letšatši ka moka ekwa aowa maele ke maphaphala re a leboga batho ba dira modiro o mogologologolo mmereko o mongwe o mogologolo ge ke dutse ge lenanego le ge le thoma ke senke ke thome le lona ke kwa bohloko ka baka la gore gantši ka kapa go lenanego le ke motho ga ka le theeletša go thoma o thoma ka maele a mangwe a e leng gore motho ga ke tšeetše ona bophelo bo a fetoša bophelo ba motho a ba motho mokaone ao batho nna lenaneo le ntheo ye ileng ya ntšhaela monaganong ke a go timela ga ngwana kua mamehla ke ela gore mo tabeng ye ke kore le ge se yona le mananego a mangwe a fetileng sa mathomo ke leboga motshwari wa station gore ke a dipotšiša gore combination ye ke go tlile jwang gore a e kry-e o gabotse combo ye ya sepedišana it's a very rare combination e leng gore go se ne leiso la go tsenelela o ka se kry ke gauta o tšere gauta a e tšea a e bea mo ke gore e kgone go phadimišetša maphelo a batho ao batho o tshwere author o tshwere motivational speaker o tshwere motho wa go bereka ka batho professor kore wa tshwere the whole package combo ye ya gore ba tšee ka kapa ba mo sepediše le professor Moremi ke combo ye e leng gore o dipotšiša gore bolaodi ba station bo tsebile jwang gore gabotse ge re ka tšea batho ba ra ba kopantšha go tla diega nto nngwe fa a gape go thunya diboma ge e šetse letlhakane gore a ke nyako go bolela maaka ao batho taba le a itšea la e bea mo tafoleng mo ke nnipida tswela ka moka ka mo ntle ke bolediša ko gore lesatile la ka taba ye ke ya mamehla nako ye gore bao ba bona ba pale go dira go berero go balaodi ba sepetlele gape semphologohlo le gana ka mohlana jwale gana bašimane ba tšea mohlana letsošitše raurau jale kore le emela dikarabo ntate ka kapa ditsebe di feta hloga ba tsebe gore ba swantse re ge ba e ka ba hlakantšheng ba re ke nako e telele ba swantse gore ge e le gore ba tla ka tharollo e sa le bothata ka gore itso ba taba ya gore ba botšišiwa gore why go tšere nako e kaka ye molane a tšabe kgolo gampe o ka tša go sa ile ba lebešika leitlole mara ke tabe kgolo ntong e leng gore
nna more especially nna ke le phaphatha mo magetleng ya ke opela matsogo ke re ileng pele ke leboga le molaodi wa station ke re ke a mo lebogiša wa tseba leihlo leo la gage la ntšhothonono la go bona le mo ba bangwe ba sa boneng gona ke dekgantšha ka station sa rena wa tseba ke a dekgantšha ka re batho re tšea maele re kgona go bona le apile le be le mo matlhong tate ka kapa ke nyako mo matlhong a batho ba bantši le tloge kgaetšedi yaka wa tseba re leboga go menagane ebile ke dumela gore le bona bolaodi ba statione a bo theeleditse go le ge o bolela ka tsela ye aowa go ra gore ba tla kgona go mpha letsogo le nna go sasa ba re monaka kapa wa šoma o ka re ba ka lepa ba le rwetša dipataka ko gore di a le tshwanela ke rita sebotoma ka mo modimolla gae ke ratang re lebogile tšhetšhele gadimana mopapa wa tseba nnete ya mankgonthedi ya kgokgo lenanego le butši batho dihlaloganyo la bula batho mahlo gore ba kgone go bona tša kua kgole ge ba be ba bona tša kgauswi ke nnete gobane o kgona go bona ka di-commente mo Facebook gore go na lauso monši o re ke yana makola re file fifi morefu o re ke ithutile gore digwara di na le ditlamorago tše ntšhi banna ba tla go nametša ka tokološi yeo e tlo go tlaiša bophelo ka moka e kore o kgona go bona gore a se taba e teng mone nko bušeletše molaetša o mongaka o nke o bušeletše makola re file fifi moref o re ke ithutile gore digwara di na le ditlamorago tše ntšhi banna ba tla go nametša ka tokološi yeo e tlo go tlaiša bophelo ka moka ke gogile šedi ke taba ya sesi wa ga Mashabela wa go hlakiša ke tokološi jale o kgona go bona gore kore taba tše ke tše ntšhi gabotse ge nke bo kgonega molomotša kore ge re ka efa go fitlhelela go sasa re ka kwa ditaba gape re ka kwa ditaba re ka kwa ditaba 0648582771 ba bangwe šiba ka mo ba di-voice note Thobela mo pitseng tše kgolo Malomokakapa le kae a lena ke phitse ke Malomokakapa tabeng kwisile bohloko mo pitseng tše kgolo ke tšela tša abutuola a sale a tshwarisiwa gore cold drink le di-chips wa romela motho o gore mo rekela cold drink le di-chips wola a fa o mongwe gore kgopele mo fela semangmang cold drink ela le di-chips wola ka o loko wa gae ka wa dipelo entle a itšea le yena ba sa tsebe ngwana batho a itšea a isa kowa ganti kowa a reetse gore se e berekilwe jwang o e fitlhile ya dia jwang ke ka mo ola a romeng o mongwe a ja a tlhokofala ola se di buya go yena gore wena ba o file tšhelete gore o reka cold drink le di-chips a ya tronkong ngwana batho ntho a sa e tsebe go bohloko nkwisile bohloko nkgwathile ela ntate kapa ka gore abuti ola ka gore ntho ela nkabe ba e tseba nkabe ba sa tla mo go wena a tlo botša taba tseo taba ye ba malome ka kapa go na le batho ba bantši kwa dronkong ba dutse one jwalo ka ntho ba sa e tsebeng I'm so sorry ka matla ka abutola ka gore gone jwalo lapa lela la gabo mogwe a le som lebalele ene a bona communication okay ke le bo malome ka kapa se sengwe enka rata gore malome ka kapa ba nka kenella go sona tse tša di-paperwork like nkabe khumana gore na le motho ba bereka somewhere after go bereka somewhere dilo tša gae a da tsamaya gabotse ditokomane ditšheleng tša gae a da fitlela go yena o no ropiwa mo di-officing ka gore nna malome ka kapa ke sale ka bereka kwa mining from 2002 ka go bala matlho a
I was doing long hole drilling and blast underground. And then go bile le gore ba nse kua le kua kwa di officing a go claima dilo jaaka ka fella ke ya public protector ka gore be ke sene di-lawyera. Public protector e mbereketše wa khumana gore se se ola ka claima go yena a re go bile le renovation go latlhegile di-file tša gago o latlhegile dilo tšao thoma fase di-file tsamaya go di-doctor tse bo tsamaya go tsona mathomong and tsela ke di-submitileng mathomong malome ka kapa be ne na le di-blue card tšaka ka moka tšona ka gore kwa mberekong ke tswile ka injury on duty doctor a ngwalela ka moka tšona dilo gore ke dise ka Department of Labour ke disitše dilo timela ona mo. It's been so long ke ya kwa le kwa ebile now ke felele le maatla a ka thusega le no. And then bese that's why ke no re anka thaba ka maatla bo malume ka kapa le ntate Moremi anka khumana gore ba tsenela le mo di paperworking tša batho ba bangwe ba na le bothata mo paperwork ka gore go na le batho ba bantši ba na le bothata ba go phala nna no na se ke setse ka leitlho le le one a le sa bona at all a ke sa kgona go bereka ba ntshitse mberekong ka not fit to work. Now a ke kgone go dira se tshwanetse ke dire sona for bana baka. Now malome ka kapa when touch mona pilo ka ba bohloko ntate ka kapa ke a leboa ka matla le ntate Moremi ke leboa ka matla o bolelang ke good man wa ga Maloka mo ka merefere. Motheletši wo go ka sebe bonolo gore re ka tsena di-office tša go tshwana le bo di-labor bo di-CCMA but se re ka ba tshepišang sona Mr. Malefo ke gore re tlo ba nyakela ditsebi tše e leng gore di ne tsebo ya seo a llago ka sona gobane mogala bo ka mothietša o koša bohloko go na le kore bole ditabeng la mathomo o re go na le batho ba e leng gore ba swerwe ba ka re ka dikgolego gore bolela so ka di-mistakes gore o lokela motho wa bua wa swara bjale e ya bobedi ya e bolelago ya taba ya mmereko le mohlomong di-injury on duty rena re fa batho tsela mo re lekanago gona re a tsena mo re sa lekaneng re ba fa tsela gore no ge le ka kry-a bonang motho moso o tlo le tsentšha mo o re tsebang gore a ka sula lefa tsele e leng gore ya loo ka thobela ka nnete motheletše sho MCRS right 064-858-2771 064-858-2771 ye o e theleditšego ye ke motse community radio ya lekgotlagašo la selegae gona fa le go 96 number 3 FM re na le ba tlo utša baroka mo re nyaka go tseba gore na gabotse yeo ile go ya go tanya šedi ke efeng MCRS o mo moyeng gore bafo re gona ra lena gona rena ke tsere ke ya go robala ka sa robala ga botse sorry 064-858-2771 064-858-2771 gape ke di December thabola mmotlana le tiphile maatla MCRS o mo moyeng mayoki na le kae ke December ke re ke sa kiša seyalemoya mo ke lebile ke nyako o wela fase ao batho le gabotse a wa re gabotse re ra le ntamišetse bontate Malefo ka mo age mma le kgone re kgone o bolela le bontate Malefo le bontate Moremi ka nnete ka lona lenaneo le ya mayoki wa tsewa re tšwa kgole di-case di solvilwe dimaka di bile gona ga ona case e fetang e nngwe ka mokana tšone
ke tša maemo a godimo ke tša mpopota ka moka ke tša mpopota ka gore ke nnete ka mo pitšeng tše kgolo a se di-saucepane ya tša go gadika mae ke dipitša di a kgabakgaba ka mello e megolo Mayoki ye e leng gore nna ile ya tloa e ntšhoša ke ya motho o tswa maboya ka mo ditsebeng ka baka la mokgopa o fišitšweo o fišitšweng ke mme motswadi gomme bana ba sena tshepo mo mma o bona gomme mma o bona ebile a te peta phega a te potse gore yena ke yena a le nneteng ke tsentšhi ka kudu mara the recent one ile ya ntšhoša wa tseba gore wa kgonega gore maboya no tswa ka gare a motho ka baka la gore mokgopa o fišitšwe kwa kgole a tswa bjang ka mo gare a tsebe ya motho a tswa jwang a kore a swa jwang ga a tloga kua a swang gona a tsena ka tsebeng ya motho bjale e re ko botse mara wena ke šetše ko o šeretše gore ba re gape le ka ba mafokisi ikwa dipotšišo tša lena di fata kgole mo e leng gore motho o no tepolela a sa tekwene ape monno mongwe Mayoki o kopane le nna mo tseleng gore no ke nyako a pitšentše kgolo mara a nna bale ka dipotšišo yo a go nyake o arabele thoko nne o ka fetša ye nngwe e le ka potleng morawa ye yona a ke go e bolela ye mara wa intšha ge lenanego ntše le sepela wa fetša o intšhitše ntle le maikemišetšo a botla kgwetsa ebile re fedile gore o bo gapeleditšwe ke mang gore o bontšile ka koko ene gape le nna ba ntšhoša gape o kgone go bolela le motho mosegare a re ke nyako tla pitšentše kgolo motho ola o ne go fata batša ka montle ga seatla banna ba go fitlha ka mo mane ba mogadika o re ga botsietswa kae kare motho wa mpotsa ka ona mosegare ba re ge ba mogadikile wa kwetsa ebile mongwe ka moswana a te tshola re marako e ke bolelelang ke bone dilo di a tswalelwa man a re tshware re tiše tshwara le tišeng o thuše batho ba sokola ga o ditse o sepela mo strateng o iša o kgora a o nagane gore go na le mathata o tshwana le onao awa a o šomiwe ka nnete Mayoki re lebogile hleng ene o bolela nnete Mayoki gape ke taba tše ntšhi tše di utologang o bo kry ebile re dutse godimo ga ye e tswileng nako e šetse ile re tlogetše tšela tša kua moragorago ka gore taba she 0648582771 MCRS o mo moyeng thobela le bolela le mamosadi mo Ntwane o mamosadi aowa re a leboga mamosadi na le kae re gona le kae re gona mongaka ga nna ke go ke šedi ke le ya ngwana go thuma ka poso sepetele sa mmametlhake gomme ntho ya go ntshwara gampe ke ya taba maphodisa gore ba tswalela case ao batho a ke re maphodisa ga go bula molato gore ngwana o latlhegile ba tshwanetse gore ba bodise gore o latlhegile a le kae gomme e se ba thoma ka taba DNA gore ba ya kwa ba laka ba botsa ba re go na le re mswantša ke o latlhegile sepetele kore ba kwešiše gore ngwana o latlhegile ka sepetlele nke re nyake e ya ngwana go latlhega ka sepetlele gore go tlile jwang gore a latlhege ka sepetlele yes ba tshwanetse gore ga ba reporta bala ba bula case ba ba botse gore ngwana o latlhegile mo kae and then ba botse gore o latlhegile sepetlele ba thoma go tšea motlhala kwa sepetlele ba se ba go tšea tabolapo ba kitimela gore ba kwele ba re o gona ba motshwantšhitse kae ba re ba oria DNA ga go pala mola moka ba re ba tswalela kei ba tshwanetse go thoma mo molato o thommeng gona ngwana o latlhegile a le kae
ya motheletši o mogala bo gape o bolela ya ke ra gore a le inyadiša ke kwele gore ga ya fela keisele ba e tswaletseo wa e ga ba tšea statement ba sa botsitse batho gore le re ngwana o latlhegile o latlhegile a le kae a le sepetlele ke mo ba ile go thoma gona jale ba ye go thoma mo a latlhegileng fa e ya le yona ba tla ba fisa go tsa di-DNA mara fa e ya mo ngwana a latlhegileng gona o fo tšea tabolapa gape mogala bo sore ke mowa ke ra gore ga le inyaka letse ka ona tsela eo gore gane statement se reng ba re ngwana o latlhegile o ka fo thoma ka go tloga o tšea tabolapo o sa nyako o bodisa batho ba gore ngwana o latlhegile kae ke yona nna e go ke lesedi go nna a e nthobadiše mongaka wa tseba re a leboga ebile wa tseba le tloge le re kweša gore le theeletša kore ka šedi e nngwe e kgolo kudu-kudu le be le tsitsinkele tabago le be le senka-senkele ne le nnoši no bothata jwa ka ke gore mmereko ko o berekile wa bophodisa jale e mpabiša pelo even now ke veteran mara ke sa bereka le maphodisa jale e mpabiša pelo gore molato o fo tswalela ba bodise batho gore o tswa kae ngwana molato o thome mo kae ka fo tia tabolapo no go na le bothata no re le kwele mongaka re lebogile kudu mma mosadi gape mma mosadi o bolela ditaba and se se re bontšha ga botse morwa motšha maubane gore batho ba ba theeletša go nane go lweki ke batho ba di-profession tša go fapana gobane motho e ka no ba e le gore galebe e le nurse goba e le doctor goba e le lephodisa goba e le lawyera nnete ya ditaba ke gore molao ke molao molao ke molao ge mohlho mongwe re bolela ka motho e leng gore sala ba MC gale mohlho mongwe ga ba sa go labele MC mohlho mongwe re tlišitše o mongwe MC mo ditšhentše kgolo o tlo go botša gore taba ge e le ka mokgwa o e nyaka ka mokgwa o motheletšišo mcrs mo moyeng 064-858-2771 064-858-2771 ke kgopela go topa voice note a shikafa thobela ke re a lotšha ka pitente kgolo ke Mashilo Kola from Moseabe mo Terateng nna nka re go tloga since ke thoma go utlwelela lenaneo la pitente kgolo ke ithutile dilo tse ntšhi ka kry-a le maele a feleditseng ka ntira gore ke be ke tsene ka mara pitsa tse kgolo tse ba di apeang tsa Falkerke e o kgone go botsisa marapo a nama ya buffalo ela ya kgale ya poo ke re tlo tisa taba ka go ba le tshepo ka mo pitseng tse kgolo ke ra ka mo bo reka kapa Maubane le bo re Moremi ga mo le bo Mopapa gore ba re thuse ka taba ya sepetlele sa Mmametlhake ka gore bjao ke ithutile se se ntši gore ga o le motho phela o utlweletse tsena mananeo o kgone go aheha gore le wena o kgone go aha setšhaba ko pele ka gore bjalo ke a leboga go ka be ke kopane le lenaneo le la pitsa tse kgolo ke re modimo a ka le godise a le dire ka go loka gore mo tse tsotlhe tseo le di tshwarang di tshwarege mo tse tsotlhe tseo le batlang di atlega go thusa setšhaba di atlege ke a leboga thuto bathong go tšwa lenanegong la pitšentše kgolo thuto ya bathong morwa motšha ba bohlale ba bohlabela ba itšea ya boaga 064-858-2771 064-858-2771 re dutse fela metsotsong e masomepedi go itšwela go ere ya lesome 20 minutes after the hour 10 o'clock mcrs mo moyeng tumela o ka kapa le batheletši thobela hai banna ba bašo ba nnete le ba leswere le ba leswere ga botsebotse ge e be e sekolong re tsano re lefa 100 over 100 awa ka nnete nna ditheletša ke le ka mosaete ya ga molepo ka mo ka re wa moriam le re theeletša ka eng ka mo ka 96.3
a ke le tshwara ka radio podcast ka baka la gore ka mo e ne go tshina ka signal gantši. O le tsena mo Facebook? Awa mo a go na le app shona ya radio what ya www.mcrs. then re kgona go le tshwarana mo ka audio streaming. ya mongaka wa tseba re a leboga sa mathomo go ra gore le re lata ka data ye le rekang ka tšhelete gomme le tlogela di-radio tše dintšhi ka mo Polokwane Limpopo ka bophara la kgetha motse community radio. Wa tseba re a leboga. ebile ga gona ka mokgwa re tabolapang ka gona ka kapa ebile re ke ipona ke tlhoka data e bala bobedi e bala boraro la ke bona ba re ke dira phoso. Kore ka re ke kore ka mokgwa ke le ba le aga tšhaba ka gona ke a go botse maka go tshgale ka kapa le ka selo ke ka line e ke tlo nyaka re le di line e nngwe ya bobedi. Re tla dia jwalo mongaka o skwa dropa swara jwalo. Oh mongaka age wa tseba ge le bona ke be ke humotse so ke kgwatha ke ofisi ya Moremi e re botša monnowe ka kapa gore go sasa mesong ofisi ya Moremi e tlo mo romela data ya gore a tšwele pele go theeletša radio ka data a sa boife selo ke se ofisi ya Moremi e mo lebogang ka sona go tšea matsapa a reka airtime ebile a sa complainele motho. wa mo di taba ka tla ka fitha ga masala a ra mošimo ka ba re pasa bo David le go le batswadi ba Moremi ka mola ka jwale tsa malopo re tšere dinomoro tša lena mongaka ofisi ya Moremi e tlo le founela go Safrogo ke moka ya lefa data ya gore le kgoneng go tšwela peleng le theeletšeng radio ye. ya ka nnete bana ba go šwa gore ka re bala ka manane gore no re tšheletša le lefera dirang e tlo ba re tlhoya ye šalang gore le a eletša batho le dira metlholo e mentšhi kudu gore lo tse dintšhi tša di bona ka mogolo di tsona le tše di latelantšha ka gona le sepedise nna bangwe re pasega go tso dipedišo di tsamaya jwang bana ka go fela re ba gotsakalela Moremi fela re bontšha lo tše dintšhi maelenyana a mantšhi le mo sepeding gore no dilo di latelwa so ka profit ya sepedi a gore a leboga mona wa tseba re lebogile thata wa rra o ba botse ka mo ga molepo ka moo gore tšatši le lengwe Modimo a ka re thuša re tlo bina koša ka moo gobane ka mokgwa o bolelago ka gona wa tseba go bohloko ka kapa gore motho a tšee data gage wa tseba mehle le mehle kore o ne o kwa gore motho o theeletša mehle le mehle ene e bohloko man mara go sa Safrogo ngwana tate re tlo go romela data e leng gore lebaka la gona ke gore re leboga wa tseba tsebe ya gago le data ya gago le nako ya gago ye e leng gore wa tseba wa itšea ka lebaka la lenanego le la pitšentše kgolo le leng gore le tla mo ka taba ya Professor Moremi le ka kapa ya radio bjale data ke eo monna gešo ye e leng gore wa tseba o tšwele pele Modimo wa lešoko a go godiše wa tseba tsebe ya gago wa irie gore e phele e bulegile mehle le mehle ebile re leboga le maele go ra gore taba ya rena re ria mo ya maele mehle le mehle gobane maele ke nto bohlokwa bontši ba rena baswa setšwa ga re se tsebe and then mara re leboga go hlalosa gore ka nanego leng o kgona go tseba setšo le tshepedišo ya ditaba thobela kana tate ke mang? ke Motimele. Oh Mr. Motimele ga molepo a kere re a leboga mongaka re a leboga hle tšwelang pele le seke la makatša la kapa la tla bakeng phone go sa Safrogo ge e tsena ba re e tšwa ofising ya Professor Moremi a gona le ka molato ka kapa ya radio re a leboga Malefu wa tseba gore Limpopo e nnoši wa tseba re ne radio tše kae a be ke tše ntši gore di-community radio tše dingwe tše dintši
di-national le tša mpopota tše kudu mara monna o ne o di tlogela re banna nna kore ene o gopole gore di-radio tše re bolelang ka tšona a ka no traiša radio ya gage ya swara ka frequency a theeletša magala wa tseba kakapa wa tseba ntho e ntira gore ke khomole so motho wa dulago around mo o pala le gore kakapa we kakapa man mara kwa motho wa ga molepo o re kakapa we malefo moporofeta ga nka tumanageng ya gabo so batho ba e leng gore ga banke ba theeletša motse ya bo bona e le kgauswi le bona ke dumela gore ge ba ekwa monna wo gore bona ba nyatša motse mola motho a kgona go reka data ka tšhelete gore a kgone go theeletša motse e swanetše e romele molaetša tsebeng ya motho wo e leng gore a ka kgona go theeletša motse mahala a sa patele selo wa tsa motho o no tšhatša founu ga fetsa o tšhatša founu a hloma di-headsete and then a no re 96.3 mahala a tšea maele mahala gape taba e ka kapa e go bontšha gore mogala bo wa ga molepo wa dulang kwa ga molepo wa motumela o reka maele ka tšhelete wa tseba malefo ge motho ke pentse ke bolela ke gaša mo kereng wa bona gone jale ge ke dutse soe wa bona mo re dutseng gona gone jale re bolela di-radio ka moka di alla di ne bagaši gone jale ba gaša mara go ne motho mongwe o ne o kgethile gore nna ke nyaka go theeletša motse ka gare ga tšona ka moka so ke ka baka leo re netefatšago gore ntongwe le ngwe e re e bolelang ka mo ga re tlhabiše magano ka phefo re netefatša gore ntongwe le ngwe ye e tswang mo melomong ya rena e be le mogola molomong wa tsebeng ya motho ka baka la gore motho ola a swanela go fila gore o re kgethile ka phoso a se ka e tshola ntate Motimele wa tseba re a moleboga man re a leboga motheletše show msrs mo moyeng Thumele hello le kae kakapa re gona ra lena kgaitšedi yaka gona ke thoma go tsena ke nna mašako mošeo le diatla ke nna mokhanselara mo ga bomalefo mokhanselara yebo ke nyaka go go fa kolobetšo ka leina la kakapa ka leina la pitšentše kgolo ka leina la MCRS ke amogela ka tlatše bana e khazi wa kwa mara re theeletša ke batho ba mafego a ditshipi ga go fofa bona ka moka di ya emafase ya kgaitšedi ya ka ra go amogela pitšentše kgolo go motse community radio go leboga nna kakapa nna ileng ya sedi kakapa ke motho wa go thopa motho o ka rempenyana motho wa go nyala ka R1,000 a re mmatswale o mphile mahala gape rena gape wa mošatsa ga mosise ka ngwana motho ga a swanetše a nyale o nyaka pasa ge ba mosolela go ba go fiša a nyake pasa awa o be a mmone gore ke motho wa modimo ka nnete mara ka nnete le thusitse re a leboga mokhanselara kana dilo tša go thupiwa ke dimpianyana ba re e tlatšitše 10 na pile ke moka ora wa nna ke nyaka mpianyana a o re lebogile mokhanselara wa nna ba fitlha mo kakapa ba ipumpantšha a re ke a gana mana a go ne mosadi a mondebele wa R1,000 a re nnekese a re ebile motebele re se ba tura o no re koko fela ka be ka kwa mmago kgarebele wa re mina nka monikela mahala thata mi mntwana mimi motho o thupa motho bjale ka mpienya
gore santse batho ba thoma itebelela bjale ba thome go tetekwa batho ba thome go itekola gore ba ba dutšeng le bona ba ba thupile jale ka dimpianyana goba ba dirile se se nyakegang gore batswadi ba bona ba ba fe bona semmuso jale re o hladiwa jale gore tlabe ba go gopotsa re ebile o nthupile jale o ka re ke mpienyana mo awa jale mokhanselara jale le romantšha jale re fitlha gae kgaitsedi ya ka go ne molato wa tseba re leboga kudu le go theeletša ke batho ba go swana le lena re a tseba gore le dula le le busy difounu di a tsena mathata a setšhaba a dula a le aparetse mara le kgona go tepha nako ya gore le theeletše mmutse wa tseba re a leboga kgaitsedi yaka ka nnete ngwanešo a kere wa dikwa gomme o no kwa motho a re man awa nna ke netaba le motseng ka sole ke theeleditše motse nna ke theeletša eng go o nyaka title ya gage awa e no ba motho fela jale e kwa bo mokhanselara fa mafego a ditshipi batho ba mafego a ditshipi monna motho wa go no bitša segorapata go nywele se se kgoretseng wena o ka se bitša aa bare o thomile kakapa bjale kakapa o kry-a nwelema emsereso mo moyeng re gona ra lena age mammal kae mošato ka tsimanyana re a leboga manne ka kapa e ileng ya kgwatha nna ke ela ya ka ya 14 tsa December ile ya ka mmana tianela ke ile ka kwa ke kwa botse ka re o ntabe le bana ba rena ba thaetsa the way o ile wa botsa ngwana le gore ngwanaka sekolo se bohlokwa ola wa malo ba 119 years wa mmotsa gore banna a to go sotlha jale ka tshepile a go lahlela kua a go tlogela jale ngwanaka tlogela go tshela banna ka morago o lebelele sekolo ke nagana gore ngwaga o tlang o santse o ye sekolong ande ngwanaka tlogela bogoa ka baka la gore mma a go a go rate mamanga ka re batsatseng e dire bana ba rena man ba tseba ko malome ka kapa a boditse ngwanola o mo file maele ka ka malome ka kapa tša moleboga wa tseba ke moleboga ka mokgweleng gore o boletse ka gona ka kwa ke kwa bohloko bile ke rotshisanego gore bana ba rena nke ba re thaeletse ba thaetse malome ka kapa ka ra ba thaetse malome ka kapa gona ba thela ba re awa rena ra robala ke ba kwa maele a boditse ngwanola ba ba ka sala sekolo morago ka nnete gomme wa tseba kgaitsedi ya ka ge go ne le lenanego le o kweleng le tloga le bohlokwa kudu tšatši lewe o no ngwala date ya lona wa ngwala gore ke lenanego le lefe le be le reng e napile wa founela gona mo motse mo ba kgona go ntšhetša lona ka CD ka kwano tša lena tšeo le tlabeng le kwana ka tšona ke tsebile gore ke di-14 tsa December ka no malome ka kapa ke mofumoke malome ka tša go leboga ngwana ba rena a ba re thaeletse ba kore malome ka kapa o mogadile ngwanola ke nagana gore ba ba kweleng le bana ba leng ba thaeditse ke nagana gore sekolo ba ke kwa gore sekolo se bohlokwa ao batho ele e nkgwathile tseleng ka beka kwa tse go fisa meoko kore malome ka kapa mola o ba file maele ba tsao ba kwele bana ba rena mola ge ba le ka re ba rena ba robala ai malome ka kapa mola gona ke a go leboga mola ke a leboga ke leboga motse ko montredio ke re thaetsang bosego le mosegare gore ge re hlaile re kwa bohloko re mara ge re hlele ke diarese mara today ka dititseng tse kgolo batho ba modimo a tla re thaetsa bosego le mosegare malome ka kapa re a leboga le maele re leboga tse kankana ga tsona o re thusang ka tsona le maele a leng ka mokana ga tsona ke ntse ke ga mola motse community radio ra leboga malome ka kapa kgaitsedi ya ka ke lebogile kudu wa tseba ke leboga kudu mantšwa go a gago wa tseba ke ga ke tsebe rena ke reng mara wa tseba ke a leboga modimo ke ena a tla tsebang gore o swantše a dire jwang modimo gore le ngwago o tsamaya le mo le sware lenaneo le kore o fele o reele ka re tswela pele re tswa wena fela ka mogare ga lenaneo gape re a thaba re kwa botse ke a leboga ngwanešo wa tseba lenanego le banna lenanego le thuša batho
lenaneo le le thuša batho. Motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 FM MCRS mo moyeng tumela ka kapa le kae a re gona rra lena wa rra bla le Mighty ka mamatala ra mo tefo re le amogela Mighty ore mo wa rra re gona rra lena gape ke question ya batho ba bang ba go tswa ka go tshwela ba galaga ga tela re a shuma ya ga tefo ora province ka mo ka ditlaba di tlhakane mo se le boga ku professor ba na wa re rekela Mr Malefo ya ka kapa le mutse ka kapa mshad ye ile na to wa eng ke se ke sa ikusi ga botse mo gekolo mongwe ile ba re mo gekolo mongwe di rile o tlhogofaletse ke monna ya a o ka re kwa direga gore a re ngwana ga gore a bereke setopo wa tla wa thwe o tsamaile o rwele dipeke o sa mo gopola mogekolo botse ke tšatši le wa go nyaka go thula ola wa seabe mašego gare o fegeletša mongadi ka kopana le o nyakile o thula motho o nyakile o thula mogekolo mo tseleng ka thui ka one ya bošego ke mmoja Malefo ke re Malefo gape taba le diswarang ke bothata ka dile le ke tlhakana le mathata ka ba diswara di ama batho ba boima tefo ka kopana le ka makometsane monna ka no kopana le motho mogekolo monna gape a le sheleng man ke no o kena o ke boditse Malefo mo re tobana mathata ke re Malefo ke re monna mago sa sa ona ke re mogokolola gape bona se ka ba lo tšhabetse mo ga matala monna ke ba swara bona ngore moremi a tloga tiša gabotse nka mo gona a tloge a mo khantshe ka gore motho o la geste a tsamaile ka mogola so dipeke re sa tse roleng ka mo dipeke re tlo ba le bothata ba le bagalabe nke leswareng ka mogowe ngwago o tlang dipalopalo tša lena di fitlhe kua mafelelong go be le di-awate fela go be le di-awate ka mo ke a tseba re swere maatla ka mo Mr Moremi re tseba gabotse gore mo re a tsene mola motse re no tseba re ga ka fitlha mola motse a tlhoma go bolela bolela motse e tlo isa godimo setanana le reverend gape monna o ne le ena ga o se ka monna motho o wa sensa yena o motho o kotsi gampe o yena o moruti Malefo o botse ba ga botse reference o tsoro ri amogala kaka from le ngwe ke ya mmerekong a ke sa le go a botse ba galabe le thoba go ba fase ke re ke a leboga tsweleng pele re a leboga mongaka re a leboga from le ngwe kaka ba ke ya mmerekong from le ngwe ke ya mmerekong kopana le a ke feta go yena ke se continue so shetse ke tswara taba e tla gore motlo kwa re Malefo lena mara la di bona re a šoma mo re a šoma mongaka re te kgafile gore re tlo šomela setšhaba ka bokgabane re te kgafile Malefo jwale se re te kgafileng ka sona re tshwanetse re se phethagatše wa bona motse I remember motse ge nkhira nna e mpotšišitše potšišo ya rena jwale ka motse o re tshepiša eng ge re ka go tšea ke ile mo go bona ka re ke le tshepiša go bereka boima ene ke le tshepiša go fa motheeletši se a nyakang kapa a swanetšeng go sekwa ebile ke le tshepiša gore ke tlo oketša batheeletši mo radiong ya lena
ba ntšea dilo tsela e le tše tharo tše ke ba tshepišeng tšona ka mehla le ka matšatši ge ke tloga ga maubane ke tla mmerekong ke re ke nyaka go bereka boima ke fe motheeletši se a swanetšeng go sekwa ge ke fetša ke nnameletše nomoro ya batheeletši gape ka kapa o bolela polelo mo ye bohlokwa e leng gore le nna ke gopola ke gore wa bona kua ga Professor Mremi kgale ke le kuang no ke kgale o bolela nnete lo tše nno riega ke le gona ke gopola ke bereka jale ka a ke sa bereka bjale ka mmereki ke bereka o kare ke gae ka gore ge motho a bereka o kare ke gae o ria se a tsebang gore ka mo gae ge o hlokometse shopa tatago o tšhaba go e utswetša ka gore e tla wene wa tle wa sokola jwale motheeletši a tsebe gore a se gore o theogela ka 9 ge o e tlapitšeng tše kgolo e sa le o tsene ka 7:30 ya furugu kua ga Mremi letšatši le sobela o theogetše go bjale ke bolela so ke tšwa metseng sa le ke tsamaya ka 2 tšwa metseng ke tšhaišitše go bjale ka 7 ka tlakene jwale ke ka moo ke reng re tshepišitše go berekela setšhaba ebile modimo godimo ga tshepišo tše re di dirileng tša go berekela setšhaba a re tlotša ka oli gore se se tšwang ka moganong ga rena ka nnete e be se e leng gore motheeletši o nyaka go sekwa ene ga a fetša go sekwa se mo tšwela mogola nakoela ya rena šile nke ke dire ka tsela ye motheeletši wa tseba re tloga re lebogile kudu maikutlo a gago gole le kgausi mo o beng gabotse gore theeleditšego o le gona ebile re a tshepiša gore se re se dirang re tlo se dira ka mehla ka maikemišetšo a go iša thuto bathong ka mehla maele a tla ralala le naga wa tsebe a tetopela a kgona go thušega jwale le kgono le re ne le molli jwale ka balli ba bang ba ileng ba kwagela pitšeng tše kgolo re tlo ba le yena mo metsotsong e meraro ye e tlang gomme a tle a re fegolele se borala le yena o hloka maele a motheeletši jwale ka batheeletši ba bangwe re no kgopela gore ba motheeletše gabotse jwale ka mehleng gore ge ba etla go mofa maele ba mofe maele godimo ga se ba se kwelego re a tloga jwale re tsena ka ofising ya tloutša baroka jwale re kwa gore tloutša baroka go diragalang ka tloutša baroka motheeletše a emele eng kae neng jwang ke a leboga morwa motšha maubane Professor Mremi o dula ga Matlala Ramošibo kgauswi le Mmabolholo le Seabuswa Professor Mremi o dula ga Matlala Ramošibo kgauswi le Mmabolholo le Seabuswa Professor Mremi o bereka mehle le mehle mo e leng gore go etla go yena o santse o tle le furugo gobane go a tlala ke sa bušeletša Professor Mremi o dula ga Matlala Ramošibo kgauswi le Mmabolholo le Seabuswa Professor Mremi go etla go yena o hloka thušo Professor Mremi o tla le furugo ka lebaka la gore go a tlala and then go na le nomoro e leng gore e gona e le gore ke tlo lefa ona mo pijana mo mafelong a polelo jwale se ke nyakang go se bolela ke gore Professor Mremi o alafa malwetši a go fapana-fapana malwetši a mantši a batho ba tshwenyago ka ona maphelong a bona ebile Professor Mremi o a thasiša batho ka moka ba tshwenyago ke medimo ye ba tshwenyago Professor Mremi o kgona go ba thasiša ebile o kgona gape go lata badimo mo ba lego gona le go ya go le šupetša mabitla a bolena gape Professor Mremi ka kua ga gage o ria counseling e re bolela ka counseling re bolela ka motho o e leng gore o hloka maele gone motho o mongwe a hloke ditaola o hloka maele a go kgona go fiwa maele Professor Mremi o thuša gape ka mokgwa taba meropa phekolo ya meropa gone batho ba bangwe taba tša bona ga di nyake dikgagara mara seo se tšwa go yena ge a go phekotše o tlo kgona go tseba gore medimo ya gabo e dumela gore swantse o phekole ka meropa gobana se batho ka moka ba ba leng gore ba ka kgona go phekola ka meropa ba bangwe e no ba taba re ba tsene ka kwa dikgagareng and then a kgone go ba thuša a ba fe ditaelo tša bona di sepela gabotse ba bangwe o kry mathata a bona le a mantši a e le mathata e leng gore a hloka phekola meropa gape ge re tshelela ka tukola Professor Mremi batho ba tsebe gore letlakala la ga la Facebook
gobane go bile boimangwaga o re bile le di-scam tše ntšhi batho ba re ke bona bo moremi ka montle ka mo wa tseba batho ba nyaka batho ditšhelete ba scama batho ditšhelete seo re kgopela tshwarelo bjala ka ofisi ya professor moremi re kgopela tshwarelo kgolo ya batho bao gobane batho ba le ba swareleng gobane ga ba tsebe se ba se riang ebile re modimo wa lešoko and then a le šireletše gore batho ba mohuta oe ba be kgole le lena gobane ke batho ba ba nyakang go bona maikemišitšo a bona le go ya tšhelete lena gobane tšatši le lengwe ka kapa ke botša monno mongwe wa scam ke a mo founela ke re monnagešo gabotse wena monnagešo ka gore o scama batho o founela batho gore ke wena professor moremi o tseba gore o yena ebile o botša gore no ke tlo tla ka gae professor moremi ga a thuša batho ga a tle ka gae professor moremi la mo latelela kua gae a kgone go le thuša ke botša monna o ntate ka kapa ke re mo go yena ke re monnagešo o te kwa uang wena monnagešo o ja tšhelete ya motho e leng gore wa lla le bana ba gago tlo go barekela bopi wa tseba gore o hlola taba e nngwe mo maphelong a bana ba gago gore bana ba gago ba be le pati ya bophelo ka moka bjale batheeletši ba rena le babogedi professor moremi ga a latelele batho professor moremi batho ba tla go yena o a ba thuša and then ba tla kua gae kua and then a ba thuša bjale dinomoro tše le ka dileletšang ge le batho ba e le gore nyaka go buka go tla go professor moremi ke 060 959 0303 060 959 0303 number ye o e founela go nyaka go buka and then go tla diphekong rena re bereka mehle le mehle number e nngwe še ya ofisi ke 079 170 9862 079 170 9862 ke nomoro ya ofisi ya professor moremi mo e leng gore o tlo kgona gore o šie melaetša mohlomongwe goba mohlomongwe ge o nesetse di nyakang gore butšha o ka ria nomoro ya ka e leng gore ge le ne di-complaini kua ga professor moremi ebile le nyaka go thušiwa gape ka pitšentše kgolo goba tharolwa mathata ke 072 133 6761 072 133 6761 nomoro e ke le fileng yona mafelelo ya 072 133 6761 nomoro ye ge o ne complain goba mohlomongwe o ne maele goba mohlomongwe o ne se e leng gore a se go swara gabotse gona kua ga ngaka moremi o founela yona o tlo bolela le nna mopapa malefo and then ke mo e leng gore o tlo kgona go go thuša godimo ga tšeo o llago ka tšona and then se segolo mo go lena se ke romilego ka sona ke moroka professor moremi o re ke le botse gore christmas goba matšatši a boikhutšo a fihlile re kgopela lebe batho ba e leng gore le tshwara gabotse ka moe and then modimo wa lešoko modimo wa ditšhuana modimo o e leng gore o kwa batho ge ba morapela a le thuše nna ke le reverend malefo mopapa modimo a phelang ke re modimo wa lešoko a le nešitše dipula tša medupi ka gare ga maphelo a lena ba le hlokago mešomo le kry mešomo ba le hlokago manyalo le kry manyalo ba le hlokago tše botse le dikrie modimo a le thuše thobela mšate re a leboga mopapa weekend ye koša e ya kae ge e ka ba e gona weekend ye ka labohlano beke yona e re le mo yona ka labohlano re ye goroša thato mahlangu kua lefaseng la Witbank thato mahlangu lefaseng la Witbank o tlile kua ga ya bajwa kudu ngwana o wa tseba ngwana o re mothušitše o fodile ebile re a mo goroša ka labohlano lefaseng la Witbank mo e leng gore batho ka moka ba hloka go di-product ka gore re a tseba gore bontši ba lena le kgole le hloka di-product tša go swana le bo pinki bo lerumo la banna bo di-Z2 wa tseba ke tše ntšhi bo dibatana še di go motlhalaganyong ka kapa jwale ba le di hlokago le tlo di kry-a gona kwa Witbank and then nomoro tše le ka go di-phone la ge le hloka direction ke 060 959 0303 060 959 0303 goba 072 133 6761 072 133 6761 nomoro tšeo tlo di founela and then go timela mohlomong wa Witbank and then gona more yang go bina gona ka labohlano and then jale dikoša tša rena di tlo thomangwa go tlang after koša ya labohlano koša tša rena di tlo thomangwa go tlang ka di-3 re tla be re bina mo naganeng ka bomphuthego gona mo naganeng gone ngwana o ba reng ke mphuthego
Mathabathe re o thoma ka ena ka di-3 tša January ngwaga o tlang re re modimo šue thobela. Re a leboga Moroka gape ditheto mongaka di a ratwa ebile di a thabelwa. Motheletši o mongwe a šwena mo ke Linda Nkgodi Matlala o re ithutile dilo tše dintšhi ka lenanego le taba yela ya bana ba go hloka dipasa gomme mma go bona a le gona a phela e tloga e nkgwathile moyeng kudu. O re ka kapa le prof ke rata go le leboga kudu. Ke rata go le leboga kudu, malapa a mantši go be go se kwano ka gae mara ka baka la lena mathata a malapa a fedile ka baka la lena, modimo a le šegofatše. Wa tseba melaetša e mengwe go tšwa go motheletši le rena ya re kgwatha ene nto e batho swantše ba itsebe ka kapa ke gore le rena re ntše re bereka gona more ya agega ka nnete ya a kere le rena re batho ka gabo rena re ne le tša rena re ne mathata a rena mongaka ebile ke kwele ge motheletši o mongwe a bolela ka taba ya go thwala motho bjale ka mpianyana o re bjalaga bjale e dira gore re tetekole bjale re tinyake gore rena ba re ba swereng kganeng re ba tšere kae re ba tšere kae nke balli ba rena ba batamele fawe nke re tle re ba kwe gore na ga botse bona ba golola sefe sello mongaka rena re gona fa pitšeng tše kgolo go Motse Community Radio nke ke a baemele ka style se. Always Tombstones